Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Lima 18 bulan 3 begulai enggau aku Sam Ipat. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Projek ngaga jematan Batang Ramungan ti bulih 560 meter diatu udah manggai 20% tembu. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal, Insinyur Aidil Lariwoo, madahka projek nya diadang tembu dalam bulan 6 taun 2024 nyenila. Insinyur Aidil Lariwoo madahka projek nya diatu dikategorika projek sakit laban laun kira 35% ketegal kontraktor napi penanggul nyengkaum pengereja pengawa enggau suntuk perengka kena ngaga jematan. Masalah yang dihadapi oleh kontraktor sekarang ialah pembinaan dua piers yang besar di tengah sungai itu yang akan membentuk dia punya pylon tu. Sebab jembatan ini ialah cable stay bridge, ada dua pylon, ada dua tower yang besar. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti diberi penerang ari pengari Opis Kereja Raya pasal status Jematan Batang Ramungan ba taba projek nya. Ditanya pasal status lapan agi jematan baruh projek Jalai Tebing Tasik Sempadi Kuching, iya madahka projek nya dipejalaika enggau lanchar sereta diadang tembu pun taun siti nya ila. Tegal nya iya minta sida ke bekaul seruran meresa projek ke benung dipejalai ngambi tembu nitihka timpuh ke udah ditetapka. Sarawak ulih nyadi siti ari menua ti nyediaka tenaga icau ti meruan ngagai menua Kesatuan Eropah. Duta Kesatuan Eropah EU ke Malaysia, Michalis Rokas madahka kebuah alai piak laban menua Sarawak ngembuan penatai asil tenaga icau ti mayuh nyengkaum gas cecair asli. Tegal nya iya madahka gempung kerejasama enggau menua Sarawak deka majak ditegap ba pengawa nya kelimpah ari peluang meranakka puku menua EU di Sarawak. Michalis mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching. Sama bisi nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak iya nya Konsul Jeneral Republik Rakyat China di Kuching, Cheng Guangzhong ti deka ngetu bejalaika pengawa di Sarawak. Iya madahka menua Sarawak ti ngembuan atur pengawa ke chukup manah ba pemansang raban bansa enggau sosioekonomi. Dalam pengelama empat taun bejalaika pengawa di Sarawak, iya ngasaika gempung kerejasama ke chukup manah ari perintah menua Sarawak nyengkaum ba pengawa ngangkatka kolaborasi bidang ekonomi, main asal enggau pelajar kelimpah ari mutarka Covid 19 kenyau dua taun ke udah lalu. Empas enggau ikas gaya pengerai mensia mayuh udah pintu penama menua dibuka baru semina ulih diukur ngena penyampau kes tama wad ICU. Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin madahka pintu penama menua deka dibuka baru kena 1 hari bulan 4 tu iya nya alai Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM deka beratika empas ari pengawa nya ngagai sistem pengerai rayat Malaysia. Khairy madahka sub-unit enggau pakar ba KKM benung beratika varian Omicron. Enti diperatika ba menua-menua Eropah, penyampau orang dirampit varian nya enda tentu, iya nya bisi nurun bisi nambah. Iya mansutka jaku tu lebuh ti nyaut tanya pasal chara perintah ngukur ikas pengerai mensia mayuh ti dikena Opis Menteri iya sehari tu tadi. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob kena lapan hari bulan tiga tu kemari madahka Malaysia deka ngalih ngagai renggat endemik ke alai pintu penama menua deka dibuka baru kena 1 hari bulan 4 tu. Pekara nya diputuska udah ti berundingka mayuh bengkah kebuah nyengkaum penilaian risiko ngulihka penyanin penemu ari KKM enggau beratika penemu ari Menteri Kuartet. Gaga pekara tu nyadika pengawa kitai ninting hari lebuh kitai napi penyakit COVID-19. Nyaga pemeresi diri, basu jari ngena ai enggau sabun tauka hand sanitizer. Ngena pemampul idung enggau mulut lebuh ti bisi mindah. Jaga takah entara pangan diri, abis nadai semeter penyauh maya bepalan mensia mayuh. Anang betabi beteku enggau pangan diri, lalu anang minggu mata, idung enggau mulut ngena jari ti bedau dibasu. Tu beguna bendar dikena kitai beridup baka selama ngambika idup penyakit Covid-19 enda berampit. Betemu baru, Opis Menteri Pelajar Malaysia, KPM, madahka semak 14,000 iku pengajar udah dianjung kawa naka ke diatu ti diambi kawa ngena chara one-off dikena mutarka penanggul suntuk pengajar. Menteri Kanan Pelajar, Datuk Doktor Radzi Jidin madahka lebih 4,000 ari 18,702 iku penyampau pengajar ke diambi gawa ngena chara nya diatu benung nganti dianjung kawa. Iya madahka enggau penyampau pengajar nya, KPM deka dulu agi nganjung raban tu ngagai pengajar ti udah lama dipindahka sebedau mai tama pengajar baru ngagai endur ti sama dipinta. Datuk Doktor Razi mansutka jaku tu ngagai pengarang berita ba pengawa alai nyerahka sebuah sekula sekondari sehari tu tadi. Iya madahka berindik ari pengawa ngambi pengajar ke baru nya, peminta betukar pengajar entara pekara ke pemadu mayuh kala dikemendarka ba dalam sejarah iya nya lebih ari 55%. Ngenang Takwim Pelajar Akademik bagi penggal 2022, 2023, iya madah kenaka ke diatu kalenda nya agi dikena taja menua deka ngalih ngagai renggat endemik kena 1 rebulan 4 tu ila. Opis Menteri Dalam Menua, KDN, naka abis nadai 20,000 iku orang ngerejister nyadi kaban Sahabat Kita Demi Negara dalam timpuh enam bulan ti megai tanggungpengawa nyadi mata enggau pending opis menteri tu senentang isu pengelikun di Malaysia. Menteri Dalam Menua, Datuk Seri Hamzah Zainuddin madahka Sahabat mega megai tanggungpengawa nyadi ejen ti ngenataika penerang ke amat dikena nyapai pemujur kimpin Kita Demi Negara. Iya madah ke Opis Menteri naka raban nembiak rejister nyadi kaban tu kelimpah ari gerempung ke ukai dikuasa perintah NGO sereta orang ari palan pelajar tinggi, sekula primari enggau sekondari. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadika kimpin Kita Demi Negara kemari. 500 iku orang udah rejister nyadi kaban ba hari keterubah kimpin tu dipenyadika kemari enggau pengawa ngenataika penerang pasal kimpin tu deka diatur ba tiap bengkah menua enggau mega keluarga Malaysia enggau tuju endur rejista nyadi kaban sahabat. Iya madahka nyadi kaban sahabat ulih ditarit baru enti sida ditemu salah ngena pasport enggau pengawa ti salah ba undang-undang laban tiap iti pasport ke dikeluar bisi penerang diri pasal orang ke bempu nya. Datuk Seri Hamzah mega madahka KDN benung ba renggat ngemansangka sistem imigresen bersepadu nasional enggau identiti digital nasional ti ngena teknologi ngangkatka pemanah atur pengerejista bansa enggau rayat menua luar di Malaysia. Asil gempung kerejasama entara agensi ke dipegai KDN ba pengawa nagang penyalah mega mansutka asil taja kena bungkur atur mindah betagang ba taun nyin kemari ke alai penyampau kes jenayah di Malaysia bisi nurun ti dibandingka enggau taun sebedau nya. Ejensi Penderit Adat Maritim Malaysia, APMM, Zon Maritim Bintulu ngetanka dua bot tunda sereta dua buah tungkang ti benung mindahka barang bisi chukai enggau nadai pemendar iya nya kira tiga batu nautika ari Nanga Sungai Kemena Bintulu urung pukul enam lemai kemari. Kepala ba Zon Maritim Bintulu, Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar Saad ba sebengkah penerang sehari tu tadi madahka bot enggau tungkang nya ditemu mindahka barang bisi chukai iya nya 700 batang kayu balak ke dibeli ari Papua New Guinea enggau nadai pemendar. Lebuh ke diperesa, semua bot tunda enggau tungkang nya enda muchur mantaika dokumen pemendar mindahka barang bisi chukai nya ba kandang tasik sereta enda muchur mantaika borang kebenaran pelepasan pelabuhan ari raban bekuasa. 15 iku kru bot mega ditan sereta dibai ngagai palan ngetanka vesel Zon Maritim Bintulu ngambika dipansik enggau silik agi. Kes tu deka dipansik nitihka Akta Kastam 1967, nya deka kena ukum jil enda lebih ari lima taun tauka ukum mata duit enda lebih ari 100,000 ringgit tauka kena tinggang dua bengkah ukum nya enti sema ditemu salah. Operasi ngiga Eric Chang Wei Jie ti beumur empat taun ke diriput lenyau kena tujuh bulan tiga tu ditampung baru sehari tu tadi. Bilik operasi bomba ngena aplikasi WhatsApp madah kena ka pukul semilan setengah pagi tadi, operasi nya dipejalaika ba kandang tebing tasik enggau ba kandang Bukit Lasak di Kampung Muara Tebas. Operasi nya mungkur kanan endur kira satu nyentuk ke 1.5 kilometer ngena jalai darat laban ai agi langkang. Operasi ngiga Eric masuk hari ti keenam sehari tu. Mensia mayuh ti ngena Jalai Bau Lundu dilalau nitihka papan tanda pengelikun ti disediaka ba kandang endur nya. Nitihka penerang ari Opis Kereja Raya madahka kebuah alai pia laban deka ngaduka jalai enggau sekeda jalai bisi ditutup ba Jematan Sungai Tubah Pegila. Nitihka penerang nya mega, jalai nya deka ditutup nyentuk ke 24 ari bulan tiga tu ila. Nya alai mensia mayuh ti deka nengah jalai nya dipinta ngena lurung sepiak enggau nitihka atur orang ke nyaga jalai nya dikena nentuka jalai nya enda besekut. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Dos penyungkak chukup beguna kena nambahka imunisasi tubuh sereta nyeliahka ari kena rampit igi penyakit ti balat ngirauka ati. Ngagai sida ke bedau lengkas ngambi tuchuk dos penyungkak kita. Enggau tu aku Sam Ipat madah kediri mupuk dulu.